наследник великого композитора, народного сказителя Саида Бекмуратова. Пожалуйста, приветствуйте. Мне хотелось бы несколько слов, таких аннотаций, рассказать о следующем произведении. Опера Чайковского «Иоланта». Почему именно Бахтыгуль выбрала дебютировать в этой опере? Я думаю, потому как она сама очень оптимистический, лучезарный человек и всегда в жизни старается помогать всем. И образ героини ее, слепой Иоланты, которая, глубоко полюбив молодого рыцаря, но, к сожалению, не зная о том, что она является слепой, поскольку отец ее так глубоко упрятал от людей, что она даже не знала, что существует мир, существует свет. Вот. Но, узнав об этом страшную весть для себя, она решается побороть свою болезнь. Вот. И король Рене, отец ее, угрожает молодому рыцарю Вадемону, который поведал эту страшную тайну, которую все от нее скрывали. И тем не менее, узнав о том, что король сказал, что я его убью, если дочка не прозреет. И там есть такая фраза у Бахтыгуля, это очень удается. Нет, отец, рыцарь, живи, я буду видеть свет. И финал оперы очень оптимистический и очень... Мне кажется, вот эти самые финальные страницы в этой опере Бахтыгуль передает с особым таким душевным накалом. Голос звучит очень ярко всегда. Вот. И сейчас послушайте, пожалуйста, ариоза Иоланты из оперы «Иоланта». Иоланта слушает мир, но не видит его. Отчего слезы? Отчего, Марта, кормилица моя, скажи, отчего, что со мной происходит? Послушайте, пожалуйста. Бахтыгуль. Ни тоски я не помню.
Вот так складывается, что... Пожалуйста. Так складывается, что в повседневной жизни, допустим, немца, сейчас нет же Моцарта, но он знает, что в его жизни есть Моцарт, есть Гёте, и это очень важно для личной самооценки своей, это духовные силы каждого народа. А у нас мы все это сознаем, бессмертные страницы Манаса. И то, что эта опера «Айчурек» уже 70 лет идет на нашей сцене, это и наша гордость. Послушайте, пожалуйста, арию «Айчурек» из оперы Абдыласа Малдыбаева, Владимира Власова, Владимира Феле «Айчурек». Вот. Адел, сыночек нашей Турандот. Следующее произведение, которое будет исполнять Бахтыгуль, это «Плач Лиу».
китайской заложницы, которая страстно, преданно, нежно любит Калафа, татарского принца. А Калаф влюблен в жестокую, эгоистичную принцессу, дочь китайского императора Турандот. Это загадочная опера, мистическая опера. И всегда перед певицей есть выбор. Либо ты будешь петь Турандот, либо ты будешь петь трагическую героиню Лиу. Сам Пучини очень любил этот образ. И это была последняя опера великого композитора. Он не дописал заключительный дуэт Калафа и Турандот и завещал, что если будет премьера моей оперы, то обязательно скажите об этом, что я дальше этого куска не дописал. И когда великий Артуро Тосканини в 1892 году состоялась премьера, именно на этом месте он повернулся в зрительный зал и сказал: а дальше музыки Пучини нет, потому что Пучини умер. Была большая пауза, молчание, потом люди встали и кричали: «Слава Пучини! Слава Пучини!». И вот эта ария Лиу, плач ее, предсмертный плач, потому что ценой жизни, ибо только она знает имя своего возлюбленного, но если она раскроет его имя, то принцесса Турандот убьет, казнит принца Калафа. И исполнив вот последние ноты, вы услышите, будут звучать, и далее следует смерть. И я бы сказала, что в характере Бактыгуль есть сила такая, она за любимого, за любимую семью, за детей. Я вижу, сколько она трудится, сколько она много работает над собой, потому что за ней крепкие тылы. И эта ария, это был ее дебют, я же вам говорила, на Кипре она выступала. Люди, вся публика поднялась, скандировали и бессировали, она ее исполняла там дважды. Итак, плач Лиу из оперы Пучини «Принцесса Турандот». Mirai anche
Милая Бахтыгуль, тебя пришли приветствовать самые молодые голоса Кыргызстана. Наш будущий бас-баритон Орозбек Абдуматалип-улу, наш будущий драматический тенор Замирбек Нургазиев, наш будущий лирический тенор Талант Токумбаев. И хотим, чтобы вы вместе сейчас слились в неаполитанской песне Денца «Качели». Все выше, выше, достигнем все вершины. Мы все можем, все осилим. Поздравляю тебя, наши ребята. Пожалуйста, ребят. Иоганн Штраус «Полька» исполняет наш симфонический оркестр.
Улан Качкыналиев. Yaşan cer kalır, görkün anın unutulmaya tırdalı. Gözleri biz bağlamaktan elesin. Gök kayıkçan göl üstünde sansız yıldız carkırap, kıyalımda kılım düsey tartılar. Kulu taşları kayığındı toplatar, topludun gülerine kaldılar. Tolu beldin kırlarından taştan çoğunlarında bulundu, getencik deyip kayran arka vuruldu. Tokçuluk'a susun oldun denildin, tolkun güseyi tolun aşı bulundu. Улан Качкыналиев. Чоң рахмат. Жер суулар, өсімдіктер, мақұлықтар, мен дағы өзіңөрдей табиғатмын. Барыңар жанду жансыз тұлқысыңар, мен ғана месі болым табиғаттың деп ақындарымыз жазады. Шындығында аялзатын кейде қайынға да салыштырып сөйеміз. Андықтан Майрамбек Осмонов қайыңдар, атқарушы Бақтыгүл Боқоева.
Бактыгүл Бокоева. Кыргызда соқыр орой тас кыйык, манка да бар бир кыйык дейт. Сүт ирдентет, шарап жиннедет дегенде, кээде сүйү мас кылат, кээде сүйү пас кылат. Миң өчүп кайра миң жанып, сүйгөнүм үчүн кимди айып? Күттүрүп күндө күйгүзбөй, бир күлүп койчу жылмайып. Гүлшайыр Садыбакасова, ак сүйүү сенин көзүң жок. Бактыгүл Бокоеванын аткаруусунда. Çaktı sağındım, tügünbey sözün uçuğu, tügünde appak kayındım. Ak kayın turat özün жоқ, andağı айтқан sözün жоқ, arzışkan sözgü turbağan, ak suyu senin gözün жоқ. Жылдызын көктün таратып, жылайып тодын таң атып, қадір түн тосқан кездер ай, қай жақта қалды адашып. Ақ қайың турат өзің жоқ, андағы айтқан сөзің жоқ, айтылған сөзге турбаған, оқ сүйі сенің көзің жоқ. Айтылбай тұрған ант қалып, жүрек бекем тақ салып, сен кеттің қайра қайрылмай, мен тұрам көзге жаш алып. Ақ қайың турат өзің жоқ, андағы айтқан сөзің жоқ, айтылған сөзге турбаған, ақ сүйі сенің көзің жоқ. Ақ қайың турат өзің жоқ, андағы айтқан сөзің жоқ, арзышқан сөзге турбаған, ек сүйі сенің көзің жоқ, ақ сүйі сенің көзің жоқ. Бактыгүл Бокоева. Жана Кыргыз улуттук эл аспаптар оркестрі, Кыргыз эл артисти Бакыт Тилегенов. Чоң рахмат. Аппак карда көп жүрсөң, көзүң бир күн карыгат. Алыс жерде көп жүрсөң, көңүлүң бир күн тарыгат дейт. Ар бир адам мекенин сүйөт, соодагер бекерин сүйөт. Жан дүйнө жаңырыгы бу да өзүнчө дарт болот эмеспи? Андыктан о тууган жер, сенден ыйык мекке жок. Сүт эмизип, тузун нанын жедирген, мен сен үчүн бардыгына даярмын, сөөктөрүмдү оң кылса да тегирмен. Айбек Карымов, сагындым туулган жерим сени. Бактыгүл Бокоеванын аткаруусунда. Жап-жашыл жібекті жамынғандай, жайқалған төріңді сағындым ай. Жашода керемет қандай күш бар, жол күтіп мен сені сағынғандай. Сақтадым ұнытпай елесіңді, салқын тұр қызғалдақ белесіңді. Саймалы толырың көздің ұчат, сағындым толған жерім сені. Сағындым толған айлым сені. Жылдызын сағындым жымыңдашқан, жымыңдап мағарна вырдашқан. Жодырап жолымды қарашқандыр, жол четін елеген қызғалдақтар. Сақтадым ұнытпай елесіңді, салқын тұр қызғалдақ белесіңді. Саймалы толы
жолдогон саламым айтып барар, жол бою ак көйнөк кийип алып, жолумду күткөндүр гүл кайырлар. Сактадым унутпай элесиңди, салкын кыргыз кылдык белесиңди. Саймалы тоолорун көздөн учуп, сагындым туулган жерим сени, сагындым туулган жерим сени. Сактады унутпай элесиңди, салкын кыргыз кылдык белесиңди. Саймалы тоолорун көздөн учуп, сагындым туулган жерим сени, сагындым туулган айылым сени, сагындым туулган алай сени. Бокоева. Чоң рахмат. Бактыгүл, бүгін сен ушунчалык бүткүл элге ыр майрамын арнадың. Сен өзүң турганың эле ырсың. Саган атыңда Бактыгүл келечекте тиги Кайыргүл эжемдей болуп, чоң даражаларга жетип, анчы сен өзүң мээнеткеч кызсың, чоң ийгиликтерди каалайм. Чоң рахмат. Шампан иштим өкүртүп, шампан жатты кээде менеге киртип. Биздин элден чолпон чыкса деген ой бир мезгилде жыргалданты көшүлтүп. Кээде сүйгөндө албырып шаттык жүз болобуз. Анда эмесе Жумамедин Шералиевдин албырып шаттык жүзүндө деген чыгармасын Бактыгүл Бокоева аткарып берсин. Açışıp ketdi жүрөгүм, кыйылып турдуң мен аяп, кылчакта аппак жүрөгүм, жүрөгүм. Ишиңе калдың кайрылып, ишсиздамарың айрылып, кызматка кеттим мен дагы, кыскарган жолго кайгырып. Дорогие друзья, всему мы обязаны первому учителю. Слово предоставляется нам.